Wak bicarakan bank nagari siko. Inflasi sajo. Jadi bank pinjam. Bank DP rumah. Sia urang Solok, oh, nak macet, nak sabuik sia namo. Alah, alah. Dia capek. Jadi, selamat datang untuk kawan-kawan sadonyo. Awak Rian ko namonyo. Boleh. Ko untuk kawan-kawan yang di belakang, terima kasih lah mensupport sadonyo. Kegiatan di siko. Ado Uda-Uda di belakang, Bang Os. Tangah standby di siko. Ado Diki Malta, barista, sambia sound engineer, sambia, pokok Diki Malta urang sagalo bisa, kan? Iya. Krik, krik, ado bunyi krik, krik kan? Ndak keluar, nah. Selanjutnyo ado Nda Nega, nan awak pun sado syok sangat. Bako, lah tambah kok syok awak kehadiran si Nda Nega Podcast ko dah. Ini dia mensponsori acara awak, ya? Indak. Itu aja. Inyo ndak pernah keluar malam. Oh, iya, iya. Jadi, secara mengejutkan Nda Nega Podcast ado di siko, kawan-kawan. Semoga nyo lancar sampai hari H, Yan. Hari H nyo rencana ka baralek hari Juli, bulan Juli, ya? Hari H, Yan. Hari H, ya. Kami kalau ada acara, acara cewek-cewek, mabuk-mabuk, makan babi. Di Bukittinggi, kawan-kawan, di hotel apa namo? Hotel Syariah. Balkon, Balkon. Hotel Syariah. Hotel Syariah, ayo, mudah-mudahan lancar untuk Nda Nega. Nyo sudah menikmati nasi goreng ini. Selanjutnyo, Doktor. Doktor. Nyo rencana ka ambiak spesialis jantuang aja untuk kawan yang suko jantungan, bisa, bisa datang hari. Gampang-gampang. Dokter Hagi JWNDN menyediakan stand mic. Mantap. Sado-sado tempat. Mantap sekali. Jadi, apa pembahasan awak ini, kan? Ambo SD lu. Ambo SD lu di Kampuang Jauh, salah satu SD Kampuang Jauh. Tu. Itu. Iya, yang menarik iyalah. Yang menarik, SD. SD ambo dulu merokok kelas 4, kelas 6 ya. Nah, bintangnyo ado tigo urang. Salah satu bintang aku ado di siko, kan. The one and only Bang Nagari. Ya. Ega Patkai. Kalau ang ingat. Ang, momen SD ang ingat. Ndak ado deh, Yan. Den SD anaknyo pandai sado, Yan. Itu, Ang. Ado yang bawa lagu barat ka SD den pertamo. Garing lagi. Aman SD. Aman, Yan. Aden SD paling konyol den kelas 3. Den pernah ditanggaan sarawa dek guru den je. Di muko kelas je. Tu. Tu di ma lawak. Alah, pernah. Dia pernah, pernah, pernah. Tapi ka tangan SD ndak, ya? Ndak, yang lawak dari SD lu, sasolok wah. Iyo, aden nak lo tahu ah, tu. Hah? Aden nak tahu. Lai tau ang dari ma urang datang musim kelereng, sadonyo musim kelereng. Padahal dulu urang lah ado HP lah dah. Ah, dari ma dah? Dari ma urang? Itu den tanyo kang. Itu dari apo, yang komunikasi anak-anak antar RT, anak antar kelurahan, ya. Ya kan? Mantap sekali. Hah? Iyo, mantap. Pas SMP dah, ngot. Pas sedang khotbah lu, ado namo kawan salokal kan. Hah? Nyo culun ko, nyo oke, apo? Culun lah pokoknyo. Nyo sedang doa penutup entah manga waktu itu, ya. Inyo tagak di muko panggung kan, kalau tiap hari Jumat kan ganti-ganti kelas yang membuka acara Jumat-Jumatan tu. Pas nyo di panggung nak, kiro tangga. Nah, nyo aniah sajo mereka. Di ma, Jang? Di SMP. Di ma lawak? Iyo, iyo, iyo. Lai tau ang, kan? Nah. Ko carito lamo, kan? Ah, carito lamo. Oh, carito lamo lo. Ado urang makan mi abuih, kan? Nah. Dah tu pacah kapalonyo. Apa tu? Makan tangah jalan, cik. Tu punyo den ambiak. Tu gaya-gaya den tu nak senang kan, nak gaya den gaya si Amek lah, tau si Amek. Amek ko dulu kawan kuliah ambo. Shout out tu Amek. Tok, tepuk tangan tu Amek. Tepuk tangan, ya. Oke. Ko serius pembahasan stek kan. Akun Info Sumbar tau kan, Ngot? Baik. Yang main-main HP. Dulu, tadi lah aku chat admin Info Sumbar je. Ai, cek. Ndak, ya, capek lah. Angan akun Info Sumbar. Oh, macam lihat Info Sumbar ko, entah ambo yang kurang update atau baa. Info Sumbar ko. Cancel aja, bukan ambo, petek. Ya, den. Den, kau macam lihat anak Info Sumbar. Tu, tu, lemak. Kau macam lihat Info Sumbar ko kurang update bana samo berita-berita apo eh, yang terjadi sekitar Sumatera Barat lah. Menurut ambo deh tu lah. Iyo, batu, Jang. Ah, bak itu dari lah. Malam, bek, dari malam, bek, ya. Dek den mancaliak nak dulu lo akun Indozone yang universal yang mengatur sado-sado, mengupdate berita terbaru. Nah, tapi ndak selalu. Terkadang lebih dulu lo Indozone mengupdate berita-berita yang ado di Sumbar ketimbang di Info Sumbar tu. Kalau itu menurut ambo, eh. Menurut den. Selamo den mancaliak, eh. Menurut ambo, Bang. Bah, ya, mungkin apo ko Indozone ko, adminnyo luweh daripado Info Sumbar. Apo ya info yang masuaknyo? Iya, ambo tahu. Eh, den tahu, Mat. Yang ma beritanya? Tergantung beritanya sih. Kebanyakan berita, berita kriminal sih, berita pemerkosaan. Padang, kejadiannyo di Jawa tu capek Indozone lah. Nah, yo, beritanyo ko di Padang, Mat. Di Sumbar lah ko. Berita pemerkosaan, pencabulan, lebih dulu update apo lah. Atau mungkin spesialis cabul Indozone. Spesialis berita cabul. Spesialis cabul. Atau mungkin, atau Info Sumbar mungkin dek menjago-jago berita-berita yang terjadi, nak nio mengungkap berita-berita yang terlalu apo mungkin. Eh, tapi awak iyo nak tahu ya, Info Sumbar, Pak. Itu yang awak caliak. Itu yang awak caliak. Kalau menurut awak Minang Kocak kan? Ah, Info Sumbar, Minang Kocak ya. Ah, Minang Kocak, Cak. Entertain. Nomor satu kini. Kalau dek den. Yang mangkek namo Minang kan sampai ka apo, bola kan? Ya, bola. Makainyo yo. Banyak jo artis-artis yang follow Minang Kocak, artis-artis yang centang-centang biru. Jebret-jebret tu siapa? Siapa? Valentino Jebret kan di aponyo, di YouTube-nyo kan pakai inyo juo. Oh iya. Akun Sumbar terbaik kalau untuk lawak Minang Kocak. Kocak sih. Dulu takana waktu apo, Ngot? Yang di Pandan Teh Talua mah. Waktu awak kuliah, SMA kuliah lah, tu maso-maso jaya dulu mah. Oh, itulah tampek gaul bana di Solok tu mah. Teh Talua. Yo, kini untuak di Solok, di ma duduak Teh Talua. Tu rami bana. Tapi nak menurut ang, di Solok ko, a yang mambuek urang taragak Solok, Ngot? Kalau dari segi kuliner yo tu. Ndak ado doh. Salah. Ado. Teh Talua pasti ciek. Ndak, maksud itu kan umum kulinernya. Yang spesifik Teh Talua ndak ado. Di Sumbar Teh Talua lah. Spesifik ciek. Ciek yang membanggakan. Ah, urang ambiak Solok tampek, tampek ya. Tampek berarti. Bukan tampek, makanan maksudnya. Iyo, berarti kan Teh Taluanyo kan ndak sado Teh Talua, cuma urang rami di situ. Iya, iya. Nah, maksud ambo cerito kini, ah, makanan yang bisa dibanggaan di Kota Solok ko. Selain bareh Solok, ah, bareh Solok tu lah pasti yo. Bareh Solok tu yo padek eh. Ah, kalau di siko rami apo? Apo, karak kaliang. Karak kaliang. Karak kaliang tu di bukik. Angko lapan. Ado yang di siko yang putiah kan dari Solok. Yang warna putiah dari Solok, baru tahu kan? Baru tahu. Ya, itu di Ampang Kualo di Layang tu banyak UMKM. Baru tahu, baru tahu. Tapi ado ciek yang lebih ganeh kan, ah, tu ya. Yang di Padang pun ndak ado, di bukik, di Sumbar ndak ado lawan di Solok. Ah, tu. Di Indonesia pun, ah, ndak mungkin. Ah, tu. Tahu berontak Kota Solok. Woi! Itu nyo. Itu nyo, anjay, itu nyo. Itu ndak ado lawan. Di Padang tahu berontaknyo. Iyo. Nyo masuak talua, masuak macam-macam lah. Kalau di Solok, yo padek. Di Pasar Solok dulu. So, satu-satu nan galeh tahu berontak pakai nomor antrian tu, lah kenang. Lain, lain, lain. Pasar aja. Waktu itu SD, SD dulu. Pakai nomor antrian bali tahu. Kini tahu berontak ado sih yang apo yang rancak, pordeo. Ya, Panta. Itulah legend tu. Tapi Pordio mungkin lah pacah-pacah mungkin, ang. Awak ndak tahu yang terjadi di Pordio. Ado yang di Pandan, ado yang di dakek Eiger tu kan. Ya. Muko Caradek, muko Koto Baru. Ya, atau Koto Baru tu. Tapi banyak lah pacah-pacah, entah baa yang terjadi, awak kurang tahu kan. Makanan apo atau berontak sih? Street food. Gorengan. Ah, sih, maksudnya tu street food. Dah street food. Tu goreng, anjing. Goreng, gorengnya baru. Ya, itu goreng. Iya, biasa. Oh, kau tahu berontak namo dah. Apa kau tahu berontak? Sabab mah, nyo dek pas masuk minyak nyo berontak-berontak. Iyo, model tu masak kan. Iyo. Kau lah caliak model tu mah. Kau ndak minyak aja berontak, ndak urang manggoreng berontak. Iyo, iyo, iyo. Tahu berontak ko emang oke di Solok. Ndak ado lawan di Solok. Di Padang pun kurang. Di Padang dulu ado di bypass tahu berontak palanta tu. Cuma ndak tahu samo ndak di Solok tu. Di simpang itu, nan lampu merah. Tahu, Bang? Ado, ado. Tapi dia ado lagi. Tapi ndak tahulah samo atau ndak. Tapi namo palanta enak. Benar. Solok tu banyak nasi goreng apo. Nasi namo yang dimasak tu Tegal. Nasi goreng Tegal. Nah, Mang pilih nasi goreng Tegal atau nasi goreng di restoran? Ujung-ujung Tegal yang jalanan yang lamak sih. Dek murah nak. Murah iyo lo. Dan tu nyo hot plate madang. Tahu dari kuali ambiak langsung dah. Itu bek lamak. Lah hot plate kan, nasi goreng hot plate. Kalau den Tegal sih, setuju. Iyo sih, iyo sih. Ah, rumah makan, rumah makan lah. Ah, kalau di ambo ciek, kalau Bukittinggi, nyo punyo Ayah Badarun. Rumah makan Ayah Badarun. Itu Padang Panjang je. Oh, Padang Panjang. Agam lo lai, masih Agam lo lai. Pokok arah situ lah punyo Ayah Badarun. Kalau salah tu Agam, maksud Agam ya. Ya, arah ka sinan, arah bukik lah punyo Ayah Badarun. Kalau arah ka Padang, punyo mintuo. Eh, Tanah Datar ya. Itu Ayah Badarun tu. Dah, pokoknya itu dah Padang Panjang sebenarnya tu. Soal tu perbatasan ya. Ayah Badarun. Tidak tahu lah. Arah ka sinan mintuo, rumah makan mintuo pasti pernah kalian urang Solok pasti pernah makan rumah makan mintuo. Ah, ka Padang salai jarang lupoan legend wak je. Rimbun padi, padi rimbun. Oh, padi rimbun tu lah masuk kota. Ya. Nyo maksud ambo di jalan-jalan. Tapi padi rimbun oke. Tapi padi rimbun semenjak awak masuk kuliah nak tahun 2013, hanyo tiok tahun naiak 1.000. Ah, fun fact naiak 1.000 tadi. Jadi, wak, bara tahun, 5 tahun lah naiak 5.000 dari hargo awal 13 sampai terakhir mali lah 18. Ya. Nah, ini tiok rayo naiak 1.000. Tapi nyo pas puaso nak buka, eh. Itu yang salah, Syah. Mak Uniang je. Apa tu? Mak Uniang. Ulu, ulu, ulu. Kecek abang den Mak Uniang ko lah maningga. Oh, lah, iya. Lumayan lah, lah lumayan lah. Malah dah. Iyo, iyo. Nak dunia. Bilo lah udah tahu. Udah yang mah. Udah karajo situ. Indak udah, Pak. Iyo. Ndak ado Mak Uniang. Iyo, ndak ado Mak Uniang. Mak Uniang tu maningga. Terakhir ka situ ndak masih ado. Ayolah. Jadi, awak terima kasih untuk Mak Uniang. 5 tahun, eh, 4 tahun lah ya. Yang lah manjadi makanan mewah awak selamo kos. Ah, tu. Mak Uniang. Shout out. Rest in peace, Mak Uniang. Mak Uniang ko di Andaleh, untuk kawan yang alun tahu, nasi rimbun padi. Di muko The Besto di Andaleh. Kalau puaso itu tik sabulan, dan tu nyo tukang ngaleh karpet muko. Aladin kadang ka situ balanjo nah. Ancang kalau. Hai, Aladin. Aladin beli karpet ya. Iya, iya, iya. Pakai topi Santa. Emang, emang sih, mantap, mantap. Tadi kan sampai mana tadi? Nah, itu potong situ. Di Padang ado mintuo, arah ka Bukittinggi ado Aia Badarun. Di Solok ado Salero Kampuang. Nah, apa menurut ang tu? Itu masih kabupaten sih. Kalau kota ya. Kota, di mana menurut ang rumah makan paling lamak? Kurang aja ang. Kalau ndak tahu bang yang ciek ko. Jan pernah sapo urang yang kawan jo ang. Ah, tu. Yang tapikia lah. Sawah Ladang. Iyo, nak. Hah? Iyo, nak. Mantap, kan? Emang sih soal ladang emang oke sih. Iya. Emang oke. Paling oke sih masalah ladang. Tapi ado nan lebih oke. Punyo the one and only, ado risiko. Hanyo buka kartel. Jadi itu wak sabuik Bunga Raya Group. Bunga Raya Group. Ko keceknyo. Salah satu pewarisnyo do siko. Keceknyo Bunga Raya Group. Tapi nyo laki-laki dia dapek dan je. Itu sayangnyo urang di siko. Keceknyo tapi danga Bunga Raya ko nio masuak saham, bursa saham. Nio ekspansi. Melantai di Bursa Efek lah. Nio ekspansi ka Indonesia kan? Ka transportasi. Bungo Raya Bus. Iyo, nan tasabuik dek awak tu. Tapi awak ndak tahu, kayaknyo keceknyo cuman apo sih. Ndak ado, ndak ado. Kawan-kawan jan didangar nah. Aleh. Pas SD ang pasti pernah maliang. Di Pasar Solok, Pasar Raya Solok, ngaku ang. Ah, itu celeh. Anak SD di Kota Solok. Anak SD Solok pasti pernah nembak, nembak istilah ko ya. Nembak, ah, ya nembak. Biasonyo pin, kelereng, gambar. Nembak pin-pin biaso disamek-samek di tas tu nak. Ya. Ambo dulu sampai 20 tu ambo jua baliak di sekolah ambo. Tapi ndak ado urang nan mambali, ya, itu masalah. Sebenarnya jua barang haram. Terima kasih untuk Agi yang lawak. Mongot nak sampai utak. Lain aja kan kalau kedek barang haram cek dia. Iya. Ba menurut ang Solok kini. Olok-olok. Kini sih oke sih. Oke. Ya, masalah Solok, ndak ado masalah Solok. Masa ndak ado masalah, Dang? Cuman kecek-kecek urang, eh. Urang-urang oke sih sana. Overall oke, Mat. Yang main aman sih pajam. Ndak, yo oke sih. Ndak ado masalah, ndak ado masalah. Solok aman, aman. Tapi Solok, oh, gitu-gitu sih. Teraso ndak, Dang? Gitu-gitu sih ndak, indak sih, tapi Indak, agak apo yo urang-urang, eh? Tu ya, awak. Konservatif. Namo urang Jawa tibo, Dang. Iyo sih. Kurang tambang hari itu ya, pindah urang. Indak ba apo dah, society ya, Solok. Oke sih. Solok ko lah, mungkin dek dorongan bantuan sosial media, jadi Solok ko bisa beradaptasi capek jo a yang terjadi terbaru kini di Ah, contoh. Secara berskala besar. Contoh, eh. Contohnyo, seno, ibarat ko kini internet menghubungkan awak sadonyo gitu kan. Kini nak, menurut ang ba sosial di Solok. Tapi kalau caliak Solok nak kalua tampek-tampek nongkrong Solok, yang kalua itu-itu se nyo gitu. Yang nampak itu-itu se nyo. Padahal urang Solok ko rami, pi ndak kalua gitu. Kalau Kama urang tu, Dang? Samo dek mikir tu, Dang. Kama urang, eh? Soalnya kan banyak punyo kawan urang-urang Solok di Instagram kan. Pi ndak pernah nyo mancaliak di lua tampek-tampek. Atau mungkin nyo Tapi lamak mah, Yan. Yang potong-potong sajo. Ndak, tapi lamak yo mah. Di Solok ko kalau ang mancari si anu, ang tahu sih rombongannyo sia, ang cari di situ sobok, Dang. Tu gampang. Rombongan Lasak Mada. Dia tu baco aja. Ang baco. Ah, iya nah. Ulang liak. Eh, oh, kan saya bagian tu Lasak Mada. Ang ulang lu liak. Iya sih, iya, iya. Itu gampang ya. Karena di Solok tu urang ungguak-ungguak, ciek siko, ciek siko. Iya sih, iya. Yang paling aneh tu rombongannyo di Solok coffee shop. Ah, dari ma aneh dek Doli tu? Karena nyo, kalau sia yang punyo tu kawannyo pasti rami situ. Itu nampak eh. Iya, iya sih. Tapi coffee shop ko, Ado. Solok ko kebanyakan mencari kekeluargaan. Iya, makanya rancak sana. Dan dia raso coffee shop di Solok ko raso tu nomor duo kan. Urang cari sosialnyo kan. Ndak ado kawannyo situ, jarang nak. Iya, iya sih. Lagian tu universal, kau nak do, kau nak duo situ, mangalak situ kan. Bicara soal karaoke, ingat lah barangkali karaoke di Solok. Alun pernah ya, nak? Alun lah. Alun di tampek yang baru alun, Jan. Soalnya lamo dibongkar. Iya, iya, iya sih, iya sih, iya sih. Boleh, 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 boleh. Itu tadi. Ah, yang dibutuhkan hiburan. Selain karaoke. Kasino ni. Kasino ndak terlalu apa. Dono. Tapi kini urang Solok bicara soal kasino kan, eh. Urang Solok lah mulai melek. Nyo main kasinonyo poker online gini. Dari om-om, apak-apaknyo lah pandai nyo online. Nyo biaso kan gaptek, ah, nyo pandai top up. Pandai lah main-main kan. Nah, dari situ. Ya, buka ATM padahal nyo ndak pandai. Withdraw nyo pandai je. Deposit pandai. Itu apa? Apa ya, aneh. Ah, dibutuhkan anak mudo hiburan Solok kan. Ya, tu tamannyo lah sih. Taman ado sih, Kukut. Tapi taman tu lebih ke apo, nak model keluarga gitu-gitu. Keluarga. Harusnyo isi jo apo? Apo, bilik-bilik. Isi tenda ceper. Ya, maksudnyo yang apo lah, model apo, tapek main apo ko? Main ko? Biliar. Iyo, biliar. Biliar lebih kadang. Ado sih, di apo yang Oh, iyo. Di kafe sebelah. Main biliar, anjir. Jual Trombol. Trombol lah, bisa, bisa. Anu, mau trombol, Mas? Yang selalu biliar tu. Atau main, apo namo ko? Wah. Skateboard, ya. Skateboard. Kadang. Mantap, mantap. Dulu sempat ado skateboard di sampiang Telkom dulu mah. Itu tampek gaul bana dulu tu. Anak gaul bana situ pantang. Alun anak gaul Kota Solok, kalau pernah minum jus dakek skateboard, minum jus Ara. Den waktu tu ka situ masih apo, masih malu-malu sinan. Padahal biaso-biaso sinan. Bagai yang malu. Emang malu tu, takuik-takuik caliak urang kan. Ni pasan dek urang tu takuik ah. Tapi waktu dulu den takuik kalau mamasan ko. Ang baa menurut? Tergantung yang pasan. Ah, kalau yang ndak, yang takuik ang, ang pasan. Pasan cewek. Indak aja. Malu takuik mamasan, dari malu takuik urang mamasan dah. Iya, iya sih. Yang takuik tu mayie anjang lah dompet ang tingga. Dia takuik ang. Tu tampek gaul di Solok kan. Nah. Yang dulu. Ndak, sampai kini ko kalau nyo berubah-ubah tiok tahun nah. Tiok apolah, periode tertentu nyo berubah nak. Dulu tampek preman tu di terminal. Terminal. Nah. Tapi kini kebanyakan tampek gaul di Solok lah berbasis kafe-kafe kini kan. Ya. Iya sih. Nah, kalau lah duduak di kafe Solok, itu lah gaul berarti. Baa menurut Ngot? Tapi kalau mancaliak dulu nak Ngot, tabaliak, den punyo ado analisis surang. Lamak lah. Ang pasti setuju kalau den mangecekan urang Kabupaten Solok lebih gaul daripado urang Kota Solok. Setuju ang? Batua, Wak. SD, SMP. Tepatnyo pas urang zaman-zaman klub motor, zaman-zamannyo itulah pokoknyo, klub-klub motor lah. Urang kabupaten. Urang kabupaten lebih gaul daripado urang Kota Solok. Yo, sabab urang kabupaten punyo GOR. Ah, jadi urang tu punyo basis. Ah, iyo, masuk akal, kan. Karena awak baru GOR do di Solok tu. Di kabupaten. Awak lah tamat SMA nah. Iya. Tapi jadi, awak ndak menyinggung urang kabupaten, ya. Tapi ndak sempat bagaul di sinan. Tapi kini kan caliak dulu urang kabupaten, urang kota mah pasti main ka kabupaten lah. Di GOR, ya? Dulu. Tapi kalau kini urang kota pasti, urang kabupaten pasti mainnyo ka kota, kan. Cari-cari kafe di kota, kan. Lumayan ya. Urang kota kini mainnyo ka hotel aja. Iya. Ya. Cari pijit. Iya, iya, iya sih. Ai kekurangan ledang. Ke urang Solok. Ya. Ado cian. Tampek urang-urang sagadang ang. Untuk mengembangkan capek indak aja. Mengembangkan ai. Untuk apo namo sih, industri kreatifnyo kan? Cubo tanyo kang ini, ang nio misalnyo ini, nio main band ang. Nio jamming ang, latihan band. Kalau band ndak sih. Cubo tahu di mana? Misalnyo ko aku paling, apo namo ko, anak-anak banyak dulu kan awak hobi tu. Iyo. Kini kan ndak ado leh, ilang. Kini rami lapangan futsal. Tapi ingat, band ko ilang ndak cuman di Solok sajo, ingat. Iyo. Sado secara keseluruhan sih lah kurang band-band ko. Menurut ang dah? Pertamo alasan band ko ilang, mulai ilang. Ndak bandnyo doh, tampek latihan band. Tampek urang studio, tampek latihan band hilang dek gara-gara ndak ado band tu, iyo lah, tu. Berarti kalau awak tu mancari titik permasalahan, baa kok band ko ndak ado. Ya. Kan efek domino ibarat tu. Band ko ndak ado tu berarti itu ndak ado tampek band lah gitu kan. Kalau band ko ndak ado, mungkin alasan yang pertamo mah, band ko ibaratnyo mangumpuan isi kapalo urang jadi ciek, ah, itu payah. Jadi urang ko kadang-kadang beda-beda pandapek, jadi payah manyatu. Itu pengaruh internal ya. Jadi harus ado kesamaan lah, harus ado sepemikiran tu. Kalau ndak ado sepemikiran kadang payah lah gitu. Ah, tampek main anak mudo di Solok ko leh. Menurut ang yang harus ado eh. Kini payah dah di ma awak ka main. Paling memang olahraga, main futsal, main raket se kini payah cari tampek mah. Karena panuah. Padahal yang main urang itu se kan. Iyo. Seminggu tu. Cubolah, sajo lapang badminton. Banyak, padahal main itu se. Siapa itu? Ndak, ya, band tadi tu mah bisa mah. Ah, itu. Atau dek gara-gara acara-acara untuk urang apo ko ndak ado di Solok? Bantuak-bantuak festival band. Jawab tanyo ka, ya, relate jawab karena ang pernah ikut itu dan pernah juara ya. Karena dulu ya, dulu waktu wak masih sekolah kan masih ado, kini kan ndak ado lah setiap. Ya, lagian urang nyo mambuka studio band pun urang nan manyewa tu ndak lo ado yang. Di ma ang bisa anak-anak mudo. Kini kan urang main, nah, aja kopi-kopian doang, duduak aja. Sampai duduak tah. Ya, misalnya model, ya, dulu masih rami urang main sepeda, balap sepeda. Kini ndak ado tampek anak. Kini kama ka main? Cubolah. Selain main futsal, olahraga ya, kalau dulu urang pasti kalau ka ado festival, rami studio sado. Paling kalau di Kota Solok penggerak band ko paling itunyo dari sekolah-sekolah paling. Kalau dari untuk umum jarang. Sekolah ndak lo ado. Kalau di Kota Solok ko rombongan band-band terakhir, band-band siapo nyo mah? Kalau untuk kawan yang Kota Solok, rombongan si Yazid, si Adit. Nah, itu yang generasi terakhir ya. Generasi terakhir mungkin menurut ambo ya. Yang sampai kini. Sampai kini. Ndak tahu tah beko, tah bisuak ado band baru. Atau beko malam. Atau ado yang lagi bahas band tu kini. Ya. Ya kan? Sampai kini yang masih awak tahu ya. Generasi terakhir. Oh, berarti apo tu? Asik, asik. Ah, selain itulah, selain band. Kalau cari yang di lua, pasti banyak olahraga. Siko se urang mah. Ko yo, pan, main skateboard urang siko ni jalan dek urang. Ah, iyo. Baru, pasti banyak. Kawan pado tu komunitas skateboard Solok. Jankan di Solok, di Padang se lai apo jo urang mancaliak. Baa kok ndak manggarik ini. Itu ndak ado nak nanyo lo kang sih. Payah lo macahnyo. Cubo, cubo. Tapi image urang pemain skateboard Solok ko mungkin ado apo lo mungkin nak, ado terkhusus tu mungkin ado. Itu lo. Srek-srek, awak nak tahu ya. Iyo sih. Oh. Di Solok ko, iyo. Ya, bisa dimainan gitu. Tu anak mudo. Olahraga lah, olahraganyo oke. Lah banyak, apo yo. Cuma ndak lo banyak bana sih. Olahraga oke ya, Solok. Sampai kini yang Kodim baru kini lah jadi wadah-wadah yang oke untuk anak-anak mudo untuk olahraga. Bukan hanya anak-anak mudo, dari yang tuo sampai yang mudo, anak-anak, ado main basket, macam-macam di sini Kodim. A yang anak mudo bisa lakukan di Solok ko lai, selain band, selain main musik lah, selain musik, olahraga, a lai. Itu yang paling. Ya paling ado mungkin takan apo patang Naluri Coffee, buek itu mural, lomba mural. Itu rancak. Oke, oke, oke. Itu jarang. Itu ado lo di Baru danga lo deh kini ado itu komunitas kayak gitu. Mural-mural. Mural tu. Tapi kalau ndak salah, Apa rancak. Mural ko dari Contoh ko Salah satu Bang apo, Bang Vicky? Ah, ndak ado Bang Vicky. Prasetyo namo lakang. Tapi oke sih, oke. Murah-murah, oke sih. Kreativitas, kreativitas perlu. Di siko. Beatbox. Komunitas beatbox ado Solok. Ado sih. Wah, ndak pernah cari tahu dia kemarin, kalau emang taranga, inyo taranga, kalau ado inyo taranga tu. Iko taranga, iko komen cek di bawah. Ya, kalau emang ado ya, atau stand up. Podcast ko alun diagiah namo. Jadi untuk kawan yang nio magiah namo, komen di bawah. Sip. Sip. Kalau kawan-kawan nio agiah ado ide-ide gitu kan. Ah, yang dibahas leh. Kan dasarnyo ko mulai aja dulu, ya kan? Eh, Tokopedia tu. Kalau awak mulai se lu. Oke, jadi makasih untuk kawan yang lah nonton malam kini, nak malam, pagi, siang, ataupun malam kini ko. Ataupun parak siang. Ataupun parak laweh. Iya. Kami mamulai podcast ko emang ndak penuh persiapan. Banyak kekurangan, yang penting iko jadi trigger buat kawan-kawan yang ingin berkarya. Juga untuk trigger juga kawan-kawan yang menonton-nonton mungkin yang Kalau nio main, bisa kamari. Bisa. Alamaiknyo di ma, kawan? Di Lunet Coffee ya, Lunet Coffee. Di Lunet Coffee, Lunet Coffee di ma tu, urang? Di Manja Chisti. Manja Chisti, Di ma tu Manja Chisti? Ah, tu. Di Relizian lah pokok. Di komplek pertokoan. Relizian pasti tahu nak Solok, ya. Relizian lah, mulai main lamo, ya. Tapi bisuak dilanjutkan mungkin lebih baik. Kalau kini, ya, olok-olok sih. Yang penting iko bisa di-trigger buat awak, Doli, kawan-kawan lain. Kawan-kawan yang lain. Ya, jadi kami, oh. Untuk kawan lain bisa di-trigger buat memulai aja dulu, mulai se lu. Yang penting, ya lah, corona. Bisuak mudah-mudahan lebih baik. Ko pengenalan se lu, Nen. Trigger se lu. Tadi iko podcast ko dibuek dengan protokol kesehatan yang ketat pokoknyo. Kami selain jago jarak. Ado bimbingan dari dokter di siko, pokoknya pasti aman. Semua bimbingan orang tua. Bimbingan uda-uda di siko. Bisuak mudah-mudahan bergerak lah ya. Tadi ko ndak ado konsep. Tu kawan yang alun mulai, mulai se lu. Kalau ado yang nonton, syukur. Kan? Kalau Pokoknyo nantian episode selanjutnyo. Mudah-mudahan ado. Mudah-mudahan awak bisa mambuek baliak. Mudah-mudahan bisa liak. Awak panggia kawan-kawan awak yang lain, nah, buek jadi rami gitu kan. Jadi, makasih untuk kawan yang lah nonton, oke. Sampai jumpa di mudah-mudahan episode selanjutnya, awak basobok baliak. Amin.